День Победы, как он был от нас далёк, как в костре потухшем таял уголёк. Были вёрсты обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Гьуьрметлу тамашачияр, са тӀимил вахтунда чи зурба гьукуматда чӀехи гъалибвилин суварин югъ къейд ийизва. И мярекатриз чи районни гьазур жезва. Чаз чна хабар гайивал, райондин администрацияди и йикъаз талукь серенжемар кьабулзава, тапшуругъар ганва ва чаз чи куьчейра жезвай дегишвилерни аквазва. Ибурукай сад лагьайди яз чаз къалуриз кӀанзава Алидхуьруьн цӀийиз эцигнавай школа, ина чпи ватанэгьлияр, Ватандин ЧӀехи дяведа чанар гайибур, дяведай хтана ислягьвилин уьмуьр кутур инсанар рикӀел хкизва. И тухузвай мярекатрикай чна хабар кьазва и школадин директордин заместитель Пери Гьажибалаевна Мегьамедовадивай. Эхь, дугъриданни чна гьар йисуз чи чӀехи сувар, гъалибвилин сувар, чи бубайри, чи стхайри, чи вири халкьди чпин чан пуч авуна, фена, зегьмет чӀугуна, дяве авуна къазанмишнавай гъалибвилер гваз хтайбуру чна вирида санал къаршиламишзава. Чи школадин аялар чун гьамиша гьар йисуз лап хъсандаказ сувариз гьазур жезвайди. Ингье чаз цӀийи школани хьанва, чаз авачир хьтин шартӀар хьанва, ва чна школадин шартӀариз килигна, чна къене рикӀ туна, вирида сад хьиз зегьметни чӀугвазва. Чухсагъул, чан сагъ хьурай школа эцигайбуруз ва чаз гьам багъишайбуруз виридаз. Гила заз лугьуз кӀанзава, ингье чи школадал куьн атана квез акунва чна. Сад лагьай сефер яз чи школади башламишна, ветеранар чаз багьа тир, гьабурун шикилар, портретар авуна школадин физвай рекье, виридаз акурай, ашкара хьурай лагьана, чна виридан портретар школада забордал эцигнава, чна гьабуруз икрамзавайди я виридаз. Вири халкьдихъ галаз гьабур дяведиз фейиди хьиз, и Алидхуьруьн, чи Алидхуьруьн халкьдин гзаф инсанар дяведиз фена. Гьабурукай дяве чӀугуна, чеб гьана телеф хьайибурни хьана ва чан аламаз хтайбурни хьана. Гьабуру чпин халкь патал, чпин хуьр патал хуьрени зегьмет чӀугуна заводра, гьарда вичивай жедай вичин кӀвалахда, карда. Ва исятдани гьабурун несилри, гьабурун аялри школада кӀелиз чи зегьмет чӀугвазва, чпин пайни чи халкьдин яшайиш патал давамарзава ва чпин пайни кутазва. Къуй, я Аллагь, къенлай кьулухъ жезвай суварар чаз гьамиша шадвилин суварар хьурай. Мад дяве лугьудай гаф чаз ван татурай, чи аялриз гьа кар такурай. Ислягьвал хьуй дуьньядал, я Аллагь, ислягьвал хьайила дуьньядал, кӀвале, гьар са хуьре, гьар са куьчеда девлетни жеда, сагъвални жеда, гьуьрметни жеда ва вири гьарда вичин рикӀиз кӀандал яшамишни жеда. Ингье чи район гьикьван гуьрчег хьанва, районда вири кӀвалахар кьилен физва ва гьабурухъ галаз чи халкьни са тӀимил кьван гьуьрмет, сабур хьайила, гьабурал виридал абурни къведа, гьам райондал, гьам инсанрал, гьам кӀвале, гьам хуьре. Виридаз и сувар мубарак хьуй къвезвай, чандин сагъвал гуй, балаяр сагъ-саламат хьуй. Чна гьамиша лугьузвай чи лозунг я: чаз садрани дяве кӀандач. Чна 9 лагьай май шадвилелди къаршиламишзава. Чаз мадни дявеяр хьана кӀандач. Гьар йисуз чун Вечный огоньдал физ хквезва. Чи рикӀяй абур садрани акъатдач. Чаз дяве кӀандач. Дни и ночи у мартеновских печей.